Siin ei hullu midagi. See on sinu ema lapsepõlve kodu. Me käisime seal üsna sageli, mäletad? Mammo, ainus asi, mis ma saan öelda, on see, et no, linnas ei ole mulle tööd. Mõistad? Niimoodi räägitakse oma isaga. Lase mind maha! Mammu, äkki sa aitad mind? Kaja, me oleme kodus. Mammu! Tule mul appi! Once upon a time, in a small house, on the edge of the forest, in the middle of nowhere, there lived father and daughter. Sometimes they got along, sometimes they did not, but the life was fine. And then, one day, suddenly... No nii. Õhtust. Kus te sisse saite? Uksest. Ja kes te olema peaksite? Mina olen kohalik. Metsajumal. Olgu. Sobib. Mul ei ole siin viina. Ja ei mingit
Kas suitsu on? Sa ise lasid mu sisse. See siin on eravaldus. Need kerri oma metsad tagasi. Sul ei ole tarvis mitte midagi karta. Ma ütlesin, sul ei ole tarvis midagi karta, inimlaps. Ehk istuksime. Juttude järgi jäi mulle, et sa peaksid igi vana olema või kuidas? Kas sa napsu tahad võtta? The forest god arrived to the cabin with one purpose in his mind. After all, the woods are a lonely place. And then he said, Ma tahan sult ühte teenet. Sa tahad mu hinge? Tahan sinu tütart. Mis asja? Tahan sinu tütart. Sa togadaks ainult või? Mul on sulle midagi vastu tasuks pakkuda. Mille perse? Niimoodi need asjad ei käi. Ta ei ole mingi lehm, kelle pärast kaubelda. Nii et te saate hästi läbi. Teie maja on täis rõõmu ja naeru. See on minu elu. Minu tütar. Sinusse see ei puutu. Kerri oma metsa tagasi! Kui ma ta naiseks võtan, elab ta igavesti. Ma tean. Sul on ikka veel valus. Sa ei ole teda ju näinudki, kuidas sa nii kindel saad olla. Ma tean tema ema. Ma nägin, kuidas Kaja siin suureks kasvas. Ma olen kindel, et sinu tütrest kasvab sama väärt naine. Mul ei ole ta meie eluga naist. Tütar on ainus, mis on mulle jäänud. Tead, mul on sulle midagi vastu anda. Seda ei asenda miski. Ma armastan teda ikka veel. Ma annan sulle su elu tagasi. Kuidas? Täna on neljapäeva õhtu. Paras aeg leping sõlmida. Sa usud ka seda möla või? Mina ise olengi see samune möla. Ma hoolitsen selle eest, et su elu saaks korda. Oota! Ma ei ole veel mitte millegagi nõustunud. Kõigepealt. Te oota mulle, et mu tütar saab normaalselt süüa. Kuule, kas me hakkame tõesti nüüd seda kolme ülesande jama läbi tegema või? Mets on seeni täis. Annab moosi keeta. Ma saan nisu. Aga kuidas jääb liha? Ma olen taime. Ma ei söö liha. Sa tahad mulle öelda, et mu tütar peab nüüdsest peale... Jänese kombel rohtu närima või? Minu tütar peab liha saama! Kas see sobib? Kurradi Houdini! Ma viskan su aknast välja. Kui sa korralikult ei käitu, ei tule mitte mingit kokkulepet. Ja nüüd? Sa pead mulle tõestama, et sa armastad teda. Sellist asja ei saa tõestada. Küll aga saan ma lubada nii palju. Ma olen loodusvägi. Ja nii nagu üks aasta aeg järgneb teisele. Ei ole siin maailmas midagi kindlamatu.
kui loodusjõud ja korrapära. Seega olen mina ainukene mees maailmas, kes võib lubada, et tema tunded ei muutu. Ja armastus. Rõnsikust ümargust juttu suudab iga üks kokku keeta. Tõesta mulle, et sa oled valmis tema nimel ennast ohverdama. Ma olen surematu. Tõesta seda. Seda pead sa tegema ilma oma võlutrikkideta. Ja mida ma siis täpsemalt tegema pean? Ole sellega ettevaatlik. Yes, the gods are afraid to die too, but not because of pain, but because of the world that ceases to exist when they are gone. Lämbumine. See on alati kõige jõhkram. Kas ma saaksin nüüd oma kübara tagasi? Kuradi Houdini. Mida sa küll minuga teed, inimlaps? Kuidas seal hauas siis oli? Ma ei taha sellest rääkida. Äkki läheks edasi nende sinu tobedalt ülesannetega. Mis on minu tütre hüüdnimi? Sellistes olukordades on tavaliselt kolm katset. Minu tütar, minu reeglid, saad ühe. Sul on aega üks minut. Kas ma saan mingisugust? Sina oled jumal. Sa peaksid kõike teadma.
hüüdnimi on Mammu. No. Kas ma nüüd tohin ta kaasa võtta? Ma veel leping allkirjastada. Ma veel enne kusel ära käin. Oot. Ma tean küll seda marjade trikki. Leping on allkirjastatud. Pappa! We step together in the river. We trade a fever on turmoil. Last time I saw you was in the middle. I wonder if you hit the soil. Where are you now, my compañera? Your baby claw stuck in my chest. Where are you now, my solidera? Who took you from the nest? Where are you now, my compañera? Unbeaten breaks from town to town. Where are you now, my solidera? Mammu! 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 Mammu, oota! Ja sina, Jumal, või kes kurrat sa olid? Sa lubasid, et annad mulle mu elu tagasi. Ja nüüd jooksed hommikul minema nagu mingi marjavaras. Kus su au ja uhkus on? Darling, how could you forget the Catalan?
tuli kaugelt maalt. Ta tuli paadiga, sõudis üle jõe, kõndis üle mäe. Ta tuli targaste, tuli otsedeed. Ta tuli meitele, ta tuli tantsuun.